ሰላም ዲናሽ ተማሪዎች ዛሬ ደግሞ በዩኒት 4 ዳይናሚክስ በተሰኘው ዩኒት ማለት ነው 4.5 ኮንዘርቬሽን ኦፍ ሜካኒካል ኤነርጂ ብለን እንመለከታለን። ታዲያ ይህን ቪዲዮ እስከ መጨረሻ ማየታችሁን እንዳትረሱ። ታዲያ ይህ ቪዲዮ ቢዘጋጅላችሁ በሳቋማ ሲሆን ሳቋማ በቴሌግራም ዩቲዩብ እንዲሁም ደግሞ በዌብሳይቱ ገብታችሁ በቂ የሆነ የትምህርት መሳሪያዎችን ልታገኙ ትችላላችሁ። ስለሆነም እንግዲህ ስለ ኮንዘርቬሽን ኦፍ ሜካኒካል ኤነርጂ ስንነጋገር ልታውቋቸው የሚገባው ነገር አንዱ ምንድነው? በዚህ ሴክሽን መጨረሻ ላይ you will be able to define mechanical energy የሚለውን ነገር ዲፋይን እናደርጋለን። በተጨማሪ ደግሞ you will be able to state the law of conservation of mechanical energy. So the law of conservation of mechanical energy የሚለውን ነገር ስቴት ማድረግ ከቻላችሁ በኋላ then you will be able to apply the law of conservation of mechanical energy to solve problems. ስለዚህ የኮንዘርቬሽን ኦፍ ሜካኒካል ኤነርጂ የተለያዩ ፕሮብለሞችን ሶልቭ ለማድረግ አፕላይ ታደርጋላችሁ። ሶ ለመጀመሪያ እዚህ ጋር ምን ይጠይቀናል? if you drop a ball from the top of the whiteboard discuss the energy conversion that takes place as the ball falls. እንግዲህ ከዋይት ቦርድ ማለት ነው ቶፕ ላይ የሆነ ኳስ ይወድቃልና በሚወድቅበት ጊዜ የኤነርጂ ኮንቨርዥኑን ምን አይነት ኤነርጂ ወደ ምን አይነት ኤነርጂ ኮንቨርት እንደሚሆን ዲስከስ አድርጉ ነው የሚለን። በልና ክላስ ውስጥ ናችሁ። መምህራችሁ ከዋይት ቦርዱ ጠርዝ ላይ ወይም ከዋይት ቦርዱ ቶፕ ላይ ኳስ በሚጥልበት ጊዜ ማክሲመም ሄይቱ ላይ at this point A ላይ ምን አለው? there is a maximum ምን አለ? a maximum potential energy አለ። potential energy then ኳሱ በሚወድቅበት ጊዜ ምን ይሆናል? ስፒዱ እየጨመረ ይሄዳል አይደለ? ስፒዱ እየጨመረ ይሄድና መጨረሻ ላይ እዚህ ማለትም ቦተም ላይ ወይም ሰርፌስ ላይ በሚደርስበት ጊዜ ኤነርጂ ወደ ምን ይቀየራል ማለት ነው? the energy let's say this is point B it would be the kinetic energy ይራል ማለት ነው። እዚህ point B ላይ በሚደርስበት ጊዜ ወደ kinetic energy ይቀየራል። አሁን here ምን ማለት እንችላለን ማለት ነው? the energy conversion ምንድነው? ከፖቴንሻል ኤነርጂው ኳሱ ወደ ታች በሚወድቅበት ጊዜ ወደ ምንድነው የሚቀየረው? ወደ kinetic energy ማለት ነው። the answer is the potential energy it will be converted into the kinetic energy ማለት ነው። ሌላው ደግሞ ምን አይነት ጥያቄ አለ መሰላችሁ? suppose a car traveling along the road suddenly breaks to a stop. ፍሬን ብትይዙ ለምሳሌ እየተንቀሳቀሰ ያለ መኪና ላይ suddenly ያቆማል አይደለም? what kind of energy conversion that takes place in that process? በዛ ጊዜ ደግሞ ምን አይነት ኢነርጂ ኮንቨርዥን ነው የምንመለከተው ብሎ ይጠይቀናል። ታዲያ ልክ መኪናውን ለምሳሌ ፍሬን በምትይዙበት ጊዜ ምን ይሆናል ማለት ነው? እዚህ ጋር ብሬክ አለ እንደምታውቁት መኪና ውስጥ ማለትም ፍሬኑ አለ ፕላስ ደግሞ በጎማውና ማለት ነው በሮዱ መካከል there is a frictional force ማለት ነው። ያ ምን እንዲፈጠር ያደርገዋል? kinetic energy ነበረው መጀመሪያ የሆነ ስፒድ ላይ ያለ ከቆመ በኋላ የሆነ ፖይንት ላይ ያ ሁሉ kinetic energy ወደ ምን ይቀየራል? kinetic energy ወደ ሁለት ነገር ይቀየራል። አንደኛው ወደ ተርማል ኤነርጂ ይቀየራል ወይም ተርማል ኤነርጂ ይቀየራል። ተርማል ኤነርጂው በምንድነው የምናገኘው? ለምሳሌ በጎማውና በሮዱ መካከል ምን ታያላችሁ? ከፍተኛ ሙቀት ይፈጠራል። እንዲሁም ደግሞ ብሬኩ ላይ ለምሳሌ መኪና ውስጥ ፍሬኑ ላይ በምትመለከቱት ጊዜ ከፍተኛ የሆነ ሙቀት ታስተውላላችሁ ማለት ነው። ምን አይነት ጀነራላይዜሽን ተጣለን እዚህ ላይ? when a moving car suddenly breaks into a stop በሚቆምበት ጊዜ suddenly its kinetic energy is primarily converted into thermal energy. thermal energy ስንል ሂት ማለታችን ነው። by friction ማለት ነው ወደ thermal energy የሚቀይረው ምንድነው? ፍሪክሽኑ ነው። in the brakes and between tires and the road በዚህ አማካኝነት በብሬኩ አማካኝነትና በጎማውና በመንገዱ መካከል ማለትም በሮዱ መካከል በሚፈጠር ፍሪክሽን kinetic energy ወደ ምን ይቀየራል? ወደ thermal energy ወይም ወደ ሂት ይቀየራል። በጣም ጥሩ። ስለዚህ አሁን የምናወራው ስለ law of conservation of mechanical energy ነው። the law of conservation of mechanical energy ምን ይላል? states that in the absence of dissipative force ዲሲፔት ከሚያደርግ ፎርስ ውጪ like ለምሳሌ እንደ air resistance እንዲሁም ደግሞ እንደ friction the total mechanical energy of an object or a system of objects remains unchanged. አንድ ኦብጀክት ሊሆን ይችላል ወይም የኦብጀክቶች የተሰራ አንድ ሲስተም ይሆናል። የዛ ሲስተም ቶታል ሜካኒካል ኤነርጂ ምንድነው ማለት ነው? አንቼንጅ ነው ማለት ቼንጅ አያደርግም ነው። ስለዚህ ቼንጅ አያደርግም ማለት the change in mechanical energy ዜሮ ነው ማለት ነው። the change in mechanical energy ማለት the change in kinetic energy ሲደመር the change in potential energy ነው። እነዚህ ድምር ዜሮ ነው ማለት ነው። ይህን በሌላ አነጋገር the kinetic energy final
here kinetic energy final minus kinetic energy initial delta kinetic energy ማለት ነው ሲደመር the potential energy final minus the potential energy initial 0 ነው ማለት ነው በሌላ አነጋገር ይሄን ሪአሬንጅ ስናደርገው the initial kinetic energy እና the initial potential energy ከፋይናል kinetic energy ሲደመር ከፋይናል potential energy ጋር እኩል ነው ማለት ነው so በሌላ አነጋገር ሜካኒካል ኤነርጂ ኢኒሺያሊ ሲስተሙ ያለው እና after certain process ማለት ነው የሚኖረው ቶታል ኤነርጂ which is the final mechanical energy ማለት ነው ይሄ ተመሳሳይ ነው ማለት ነው so ጥያቄው ምንድነው የሚለው a 10 kg block is released from rest at the top of a smooth inclined plane 10 meter in length ስለዚህ ጋር inclined plane ታያላችሁ ጻፋችሁ ላይ ያለ ፊገር ነው ፊገር 4.48 ላይ so length የኢንክላይንድ ፕሌኑ ምን ያህል ነው 10 ሜትር ነው so እዚህ ጋር ከኢንክላይንድ ፕሌኑ ጫፍ ላይ የተለቀቀ 10 ኪሎ ግራም የሚያህል ብሎክ አለ so here find the speed of the block as it reaches the bottom of the inclined plane የኢንክላይንድ ፕሌኑ ላይ bottom በሚደርስበት ጊዜ here ማሱ ማለት ነው ይሄን ብሎኩ የሚኖረውን ስፒድ ፈልጉ ነው የሚለን at this point ብሎኩ በሚደርስበት ጊዜ ታዝ certain speed አይደለም so ያን ስፒድ ፈልጉ ነው ይሄንን ስንፈልግ ምንድነው አፕላይ የምናደርገው so the conservation of mechanical energy ተጠቅመን ነው ስፒዱን የምንፈልግ ማለት ነው ታዲያ እዚህ ጋር ፖይንት A እና ፖይንት B አለን ሁለት ፖይንት አለን ይሄ this is point A point B ማለት ነው so point B ላይ there is a mechanical energy at point B point A ላይ there is a mechanical energy at point A ስለዚህ ይሄንን በሌላ አነጋገር ደግሞ ሜካኒካል ኤነርጂ ኢኒሺያሉ እዚህ ጋር ያለው ማለት እንችላለን ፋይናሉ ደግሞ at A ላይ ማለት ነው so ሜካኒካል ኤነርጂውን at point B ላይ ለማግኘት here we have to know the height አይደለም ፖቴንሻል ኤነርጂ ያስፈልገናል so point B ላይ ስፒዱ ምንድነው እንደምታውቁት አይተንቀሳቀስ አልነበረም ዜሮ ነው so ያለው ቶታል ሜካኒካል ኤነርጂ ፒውርሊ ፖቴንሻል ብቻ ነው ነገር ግን height እዚህ ጋር አንግል ቴታ 30 ዲግሪ ተሰጥቶናል ሌንግዙ ደግሞ የኢንክላይንድ ፕሌኑ ምን ያህል ነበረ 10 ሜትር ነው so እዚህ ጋር ማለት የምንችለው h which is the height is in terms of l መግለጽ እንችላለን so ስንገልጸው ምን ማለታችን ነው so it will be l sin of theta theta ማለት here 30 degree ማለት ነው so which is 10 meter times sin of 30 degree ማለት ነው ያው sin of 30 degree 0.5 እንደሆነ ታውቃላችሁ so 10 meter times 0.5 ማለት ነው so h ወይም የኢንክላይንድ ፕሌኑ height 5 ሜትር ይሆናል ማለት ነው so now ይሄ ከሆነ now the mechanical energy at point B mechanical energy at point B ማለት it is equivalent to the kinetic energy at point B ሲደመር the potential energy at point B ማለት ነው so the kinetic energy at point B ምንድነው 1/2 mv squared ነው ሲደመር mgh so speed 0 ስለሆነ kinetic energy አይኖረንም so mechanical energy purely potential ነው which is mgh ነው ይህ ማለት ምን ማለት ነው so mgh ማለት 10 kg ሲባዛ 10 ሜትር per second squared ሲባዛ height ደግሞ 5 ሜትር ማለት ነው so እዚህ ጋር ምን ታገኛላችሁ ማለት ነው 500 ኪሎግራም ሜትር squared per second squared ወይም 500 ጁል ማለት ነው so mechanical energy at point B ከሜካኒካል ኤነርጂ at point A ጋር እኩል ነው point A ማለት ታች በሚደርስበት ጊዜ የሚኖረው point ታች ላይ ያለው ወይም ኢንክላይንድ ፕሌን ላይ ቦተም ላይ ያለው point ማለት ነው እኛ የምንፈልገው ስፒዱ at point A ላይ ስለሆነ now ምን ማለት እንችላለን so mechanical energy at point A ማለት 1/2 mv squared ሲደመር mg let's say እዚህ ጋር ያለው height ስለሌለን እዚህ ጋር ያለው h prime 0 ነው ታች በሚደርስበት ጊዜ ከሌቭል ግራውንዱ ከግራውንድ ያለው ከፍታ ማለት ነው ማሱ 0 ነው የሚሆነው so mg h prime በለው so h prime 0 ስለሚሆን here ማጥፋት ይችላልላችሁ so the mechanical energy purely ምንድነው የሚሆነው 1/2 mv squared ይሆናል ማለት ነው so አሁን ምን ማለት እንችላለን since mechanical energy at point A equals the mechanical energy at point B ጋር እኩል ስለሆነ so ምን ማለት እንችላለን 1/2 mv squared equivalent to so the mechanical energy at point B which is 500 ጁል ማለት ነው so 500 ጁል so here ማሱን ሰብስቲቱት እናደርጋለን so ማስ ሰብስቲቱት ስናደርግ 1/2 10 kg
times v squared so 500 ጁል ማለት ያው ኪሎግራም ሜትር ስኩዌርድ ፐር ሰከንድ ስኩዌርድ ነው አይደለ? ሶ ካንስል አውት እንድናደርግ በቀላሉ ማለት ነው። ሶ ኬጂ በኬጂ ይጠፋላችኋል። እዚህ ጋር 10 divided by 2 እዚህ ጋር 5 ነው። ሶ divide both side by 5 ብታካፍሉት የምታገኙት ምንድነው ማለት ነው? here v squared equals 100 ሜትር ስኩዌርድ ፐር ሰከንድ ስኩዌርድ ነው። ሶ both side ስኩዌር ሩት ውስጥ ብታስገቡት v ምን ይሆናል ማለት ነው? እዚህ ጋር 10 ሆኖ ይወጣላችኋል። 10 ሜትር ስኩዌር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ሲወጣ ሜትር ፐር ሰከንድ ይሆናል ማለት ነው። ሶ የሚኖረው ስፒድ ኤ ላይ ምን ያህል ነው? 10 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው። አሁን ደግሞ 4.18 ላይ ኤግዛምፕሉ ምን ይጠይቀናል መሰላችሁ? repeat the question in example 4.17 if the inclined plane is rough and the coefficient of kinetic friction between the block and the surface is 0.2 አሁን ብሎኩና በሰርፌሱ መካከል ያለው ኮኤፊሽንት ኦፍ ኪኔቲክ ፍሪክሽን 0.2 አድርገን ማለት ነው። አሁን እዚህ ጋር ፖይንት ኤ ላይ በሚደርስበት ጊዜ ከፖይንት ቢ ተነስቶ ማለት ነው የሚኖረውን ስፒድ ፈልጉ ነው የሚለው። አሁን in the presence of ምንድነው ፍሪክሽን in the presence of kinetic friction ስፒዱ ምን እንደሚሆን መፈለግ አለብን ማለት ነው። ሶ ይሄን ስናደርግ አንድ ኮንሰፕት እንጠቀማለን። ታስታውሱ እንደሆነ if there is a dissipative force dissipate የሚያደርግ ከሆነ የሆነ ሲስተማችን አሁን እዚህ ጋር ሲስተማችን inclined plane እና ብሎኩ ነው አይደለም? so dissipative force ካለ ሲስተማችን the change in mechanical energy ማለት the work done by the dissipative force ነው ብለን ነበረ። ይሄንን ኢኩዌሽን አይተን ነበረ ካስታወሳችሁ ቀደም ያለው ቪዲዮ ላይ ማለት ነው። ሶ ከዛ ነው የተነሳ ነው ማለት ነው። ሶ the change in mechanical energy ማለት ምን ማለት ነው? and the work done by the dissipative force ምን ማለት ነው የሚለውን እስኪ እንይ። so work done by the dissipative force ማለት ምን ማለታችን ነው? so the kinetic friction times the distance የሚጓዘው ዲስታንስ ቶታሊ እዚህ ጋር የምታዩት ምን ያህል ነው? 10 ሜትር ማለት ነው። so here ኤሉ 10 ሜትር ነው። so kinetic friction times the distance ወይም the length ማለት እንችላለን። so kinetic frictionው እንደምታውቁት በሚንቀሳቀስበት ጊዜ ያው backward ስለሆነ ወደ ኋላ ስለሚጎትተው ኔጌቲቭ አድርገን እንወስድና the negative of the normal force times the coefficient of kinetic friction times length so normal force ማለት ምን ማለታችን ነው? inclined plane ላይ ለተቀመጠ ማስ ማለት ነው። normal force ማለት ምንድን ነበር ያልነው? mg cosine of theta የምንወስደው ኮምፖነንት የትኛው ነው? ይሄ የምትመለከቱት ኮምፖነንት ነው። ሶ ይሄ ማለት ደግሞ ዌይቱ እንደምታውቁት ወዴት ነው? ዌይቱ ዳውንዋርድ ነው። this is the mg ሶ ሁለት አይነት ፎርሶች አሉ። አንደኛው ወደ ታች አለ፣ ሌላኛው ደግሞ mg cos theta ያልነው ማለት ነው። ሶ this force እዚህ ጋር የምታዩት ማለት ነው ይሄኛው mg sin theta ነው። ታች ይሄኛው የምትመለከቱት ደግሞ mg cos theta ነው። ሶ ኖርማል ፎርሱ ከሱ ጋር ነው እኩል የሚሆነው። ሶ mg cosine of theta times mu k times the length ማለት ነው። so ምን አድርገው ምንድነው here this would be equivalent to the negative of so now mass 10 kg እንወስዳለን። gravitational acceleration እንደምታውቁት 10 meters per second squared መውሰድ ትችላላችሁ ሲባዛ so the cosine of 30 degree ማለት ነው which is roughly 0.87 አድርጋችሁ መውሰድ ትችላላችሁ። so times coefficient of kinetic friction 0.2 ተሰጥቶናል። ሌንግዙ ደግሞ 10 ሜትር ነው። so ይሄንን ማባዛት ብቻ ነው። so cosine of 30 0.87 እንውሰድ። so እሱን ከወሰድን so የምታበዙበት ጊዜ ምን ይሆናል ማለት ነው? 87 kg ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ላብዛው መጀመሪያ ይሄንን so ሲባዛ 0.2 ሲባዛ 10 ማድረግ ይችላል። በሌላ አነጋገር 2 times 87 ማድረግ ትችላላችሁ። 0.2 times 10 ሜትር ማለት 2 ሜትር ስለሆነ so this gives you 174 ኪሎግራም ሜትር ስኩዌርድ ፐር ሰከንድ ስኩዌርድ ወይም እስከ ኔጌቲቭ ነው ኔጌቲቭ 174 ኪሎ ጁል ማለት ነው። so this is joule ብለን ይሄ በፍሪክሽን የሚሰራው ስራ ነው ማለት ነው። so ይሄንን ካወቅን አሁን what's the change in mechanical energy ነው። so the change in mechanical energy ስንል ምንድነው? the mechanical energy at point እዚህ ጋር a ላይ ነው። point
A ፋይናሉ ማለት ነው ሲቀነስ the mechanical energy at point B which is መጀመሪያ ላይ እያለ ማለት ነው። so mechanical energy at point A ላይ purely kinetic energy ብቻ ነው። there is no potential energy at point A ላይ ምንድን ነበረ ዜሮ እንደሆነ አይተናል። and the kinetic energy at point B ላይ ደግሞ ዜሮ እንደሆነ አይተናል። so the mechanical energy at point A simply ምንድን ነው ማለት ነው 1/2 mv square ወይም kinetic energy ብቻ ነው። so the kinetic energy 1/2 mv squared minus the mechanical energy at point B which is mg times h ያልነው ማለት ነው purely potential ብቻ ስለሆነ ማለት ነው። so h ደግሞ already calculate አድርገን ነበረ ከl sin theta ጋር እኩል ነው so it would be simply 1/2 mv squared minus mg times h ማለት here h የምንለው ከl sin of 30 degree ጋር እኩል ስለሆነ ወይም l sin of 30 degree ማለት እንችላለን እዚህ ጋር። so እዚህ ላይ የምናደርገው next ምንድነው 1/2 times 10 kg times v squared minus 10 kg times 10 meter per second squared times 10 meter sin of 30 which is 0.5 ሲባዛ በ0.5 ማለት ነው which is 5 kg v squared minus so total እዚህ ጋር የሚሰጣችኋል 500 kilogram meter squared per second squared ማለት ነው ወይም ጁል ማለት ነው። so በሌላ አነጋገር ይሄንን ኋላ ላይ ዩኒቱን ካንስል አውት ለማድረግ ስለምንጠቀምበት በዚህ አይነት ፎርም እናስቀምጠው። so this implies now the change in mechanical energy is equivalent to the work done by the dissipative force ብለናል። ይህም ማለት ስንቀጥል ምንድነው ማለት ነው so 5 kilogram times v squared minus v ምንለው at point A ላይ ያለው ስፒድ ነው በነገራችን እሱ ላይ ያሰራን ስለሆነ ማለት ነው minus 500 kilogram meter squared per second squared ከኔጌቲቭ 174 kilogram ያው ጁል ማለት ነው ሜትር ስኩዌርድ per second squared ጋር እኩል ነው። ያው ዩኒቱን ካንስል አውት ለማድረግ ጁል የሚለውን ወደ ኪሎግራም ሜትር ስኩዌር per second squared እናስቀምጠዋለን። so እዚህ ኤክስፕሬሽን ላይ ከደረስን በኋላ ከዚህ በኋላ ሶልቭ ማድረግ ቀላል ነው። so this implies now 5 kg times v squared ማለት ኔጌቲቭ 174 kilogram meter squared per second squared ሲደመር ያው ትራንስፎርም ስታደርጉት ማለት ነው so ሲደመር 500 kilogram meter squared per second squared ነው። በሌላ አነጋገር 500 ሲቀነስ 174 ማለት ነው which is 326 ጋር እኩል ነው 326 kilogram meter squared per second squared ማለት ነው። this is 5 kg times v squared ነው both side 5 kg በ5 kg ስታካፍሉት so v squared ምን ይሰጣችኋል እዚህ ጋር kg ይጠፋላችኋል so የሚሰጣችሁ here 65.2 meter square per second squared ነው። now just put it under square root both sides so v ምን ይሆናል so 8.1 meter per second ማለት ነው። so this is the speed at the bottom ማለት ነው። መጀመሪያ ላይ ካገኘነው ስፒድ እንደተለመደው እዚህ ጋር ምንድነው አነስተኛ ነው ለምን ፍሪክሽኑ ራሱ የሆነ ኤነርጂ ዲሲፔት ስለሚያደርግ ማለት ነው። so example 4.1 ላይ ስናይ ደግሞ a 2 kg block sliding over a smooth horizontal surface with a constant speed of 8 meter per second hits a horizontal spring whose one end is fixed as shown in figure 4.49 so figure 4.49 ላይ የምትመለከቱት ምን አለ አንድ ስፕሪንግ አለ so ምንድነው የሚለን ስፕሪንጉ ከሆነ ፊክስድ ከሆነ ወል ጋር የተገናኘ ነው so ከዚህ ስፕሪንግ ጋር የምትመለከቱት ማስ ማለት ነው በ8 ሜትር ፐር ሰከንድ እየተጓዘ ያለ ስሙዝ ሰርፌስ ላይ ኮላይድ ያደርጋል ማለት ነው ከስፕሪንጉ ጋር so አሁን ጥያቄው ምንድነው if the maximum compression of the spring just before the block comes to rest is 20 cm ልክ ማለትም ከተጋጨ በኋላ ስፕሪንግ ኮምፕረስ የሚያደርግበት ዲስታንስ ማለት ነው here 20 ሴንቲሜትር አድርጋችሁ ውሰዱት ይለናል before come to rest ማለትም ተጋጭቶ ስፕሪንጉ ከስፕሪንጉ ጋር ከተጋጨ በኋላ ኮምፕረስ የሚያደርግበትን ዲስታንስ 20 ሴንቲሜትር ብለን ብናስብ so 20 ሴንቲሜትር ኮምፕረስ ካደረገው በኋላ ብሎኩ ምን ያደርጋል ያቆማል ማለት ነው so what is the spring constant of the spring ስለዚህ 20 ሴንቲሜትር ኮምፕረስድ እንዲሆን በተሰጠን ማስ 2 ኪሎ ግራም በሚያለው ብሎክ የስፕሪንግ ኮንስታንቱ ስንት መሆን አለበት ነው ጥያቄው so
እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት በዲያግራም ስንወክለው መጀመሪያ የተጓዘበት የነበረው ስፒድ አለ which is 8 meter per second ማሱ ኦልሬዲ ተሰጥቶናል which is 2 kg compressed የሆነበት እዚህ ጋር ዲስታንስ ማለት ነው ከተጓዘ በኋላ ልክ ከተጋጨ በኋላ ከስፕሪንጉ በኋላ ኮምፕረስ አድርጎት 20 ሴንቲሜትር ከኢኩሊብሪየም ፖዚሽን ነው ማለትም ኮምፕረስ ሳይሆን ከነበረበት ፖዚሽን ስፕሪንጉ ማለት ነው 20 ሴንቲሜትር ርቀት ላይ 20 ሴንቲሜትር ስፕሪንጉን ኮምፕረስ ያደርገዋል። በጣም ጥሩ። አሁን ስለዚህ አሁን ጥያቄው ምንድነው እንዲህ እንዲሆን ኬ ስንት ነው ነው ኬ ነው የምንፈልገው የተጠየቀው ኬ ነው ይሄን ለመስራት ኮንዘርቬሽን ኦፍ ሜካኒካል ኤነርጂ ነው የምንጠቀመው this is the like point A ላይ አድርገን ነው ሰደው before collision this is ደግሞ point B አድርገን ነው ሰደው after collision ማለት ነው the mechanical energy at point A ማለት purely kinetic energy ብቻ ነው there is no potential energy which is 1/2 mv squared ነው kinetic energy ብቻ ነው ያለው ማለት ነው at point B ላይ ደግሞ በምታዩበት ጊዜ እንቅስቃሴ ያቆማል ኮምፕረስ ካደረገ በኋላ ማለት ነው በx distance the mechanical energy at point B the mechanical energy at point B will be ከኢላስቲክ ፖቴንሻል ኢነርጂው ጋር ብቻ ነው ያለው ማለት ነው እዚህ ጋር ያለው ኢነርጂ ምንድነው ስፒድ የለውም ስለ ስፒድ ከሌለው kinetic energy የለውም it's only elastic potential energy ብቻ ነው የምናገኘው it would be simply 1/2 k x squared ነው ማለት ነው here now the mechanical energy at point A conserve ስለሚያደርግ የሲስተማችን mechanical energy conserve ስለሚያደርግ ከmechanical energy at point B ጋር እኩል ነው mechanical energy at point A ማለት ምን ማለት ነው 1/2 mv squared ነው the mechanical energy at point B ደግሞ 1/2 kx squared ነው እንደገና ሪአሬንጅ ብናደርገው እና እዚህ ጋር ካንሰል የሚያደርጉ ተርሞችን ብናጠፋ እዚህ ጋር both side half by half ካንሰል አውት ያደርጋል kx squared ማለት mv squared ነው ማለት ነው both side by x squared by x squared እናካፍል እዚህ ጋር k ቀረናል ማለት ነው m times v squared divided by x squared k ነው ማለት ነው here ማሱ የተሰጠን 2 kg ነው ሲባዛ the values of the speed which is 8 meter per second squared እናደርጋለን ሌላው x ነው x የተሰጠን 20 centimeter ነው 20 centimeter ስንል the values of x 20 centimeter ነው ወደ ሜትር ስንቀይረው ስንት ማለት ነው which is 0.2 ሜትር ማለት ነው ወደ ሜትር መቀየር አለባችሁ ከ0.2 ሜትር ስኩዌርድ ጋር እናካፍለዋለን ማለት ነው ምን ይሰጠናል እዚህ ጋር 2 kg times 64 ሜትር ስኩዌርድ per second squared ከምን ይካፈላል በ0.04 ሜትር ስኩዌርድ ማለት ነው በቀላሉ ለማቃለል እዚህ ጋር by 4 ስንት ነው 16 ይሰጠናል እዚህ ጋር by 4 0.01 ቶታሊ ምን ይሆናል ማለት ነው the ኑሜሬተሩ 2 ሲባዛ 16 which is 32 times 32 kilogram meter squared per second squared ሲካፈል በ0.01 ሜትር ስኩዌርድ እናደርገዋለን የበለጠ አንድ ስቴፕ ብንሄድ here ምን ይሆናል ማለት ነው 3200 ማለት ነው ስለዚህ 32 ሲካፈል በ0.01 ሲምፕሊ በመቶ ኑሜሬተር እና ዲኖሚኔተሩ ማካፈል ኪሎግራም ሜትር ስኩዌር ፐር ሰከንድ ስኩዌር የሚለው ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር አድርገን በሜትር ካባዛ በኋላ ሲካፈል በሜትር ስኩዌር እናደርገዋለን እስከ 1 ሜትር በሜትር ያጠፋላችኋል ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው 3200 ኪሎግራም ፐር ሰከንድ ስኩዌር ማለት ኒውተን ነው አይደለ ኒውተን ፐር ሜትር ይሰጣችኋል ይሄ ስፕሪንግ ኮንስታንት የምንለው ወይም ፎርስ ኮንስታንት የምንለው የስፕሪንጉ ቫልዩ ነው ማለት ነው የኬ ቫልዩስ 32200 ኒውተን ፐር ሜትር መሆን አለበት ማለት ነው በ20 ሴንቲሜትር ኮምፕረስድ እንዲሆን አሁን ደግሞ ወደ 4.5 ሪቪው ኩዌስችኖች እንሄዳለን የመጀመሪያው ጥያቄ ምን ይለናል A ball is thrown straight up into the air. So where will it attain its minimum kinetic energy ብሎ ይጠይቀናል minimum kinetic energy የሚኖረው የትኛው ጋር ነው በምትወረውሩበት ጊዜ ወደ ሰማይ ማለት ነው ወይም ወደ አየር በቀጣይ ደግሞ at what position is the gravitational potential energy of the ball earth system a maximum በተጨማሪም ደግሞ the gravitational potential energy maximum የሚሆነው የትኛው ፖይንት ላይ ነው ይለናል assume የምናደርገው here we have somebody then throws a ball vertically upward በሚወረወርበት ጊዜ maximum height ላይ በሚደርስበት ጊዜ h max ላይ ምንድነው ማለት ነው
ስፒዱ እንደምታውቁት ምንድን ነው? ስፒድ ኢዝ ዜሮ ማለት ነው። ስለዚህ ስፒዱ ዜሮ ነው ማለት ማክሲመም ሄት ላይ ምንድን ነው የምናገኘው ማለት ነው? ኬኔቲክ ኢነርጂው ምንድን ነው የሚሆነው? ዜሮ ነው ወይም ሚኒመም ነው የምታገኙት ማለት ነው። ሶ ምን ማለት እንችላለን? ሚኒመም ኬኔቲክ ኢነርጂ የት ጋር ነው የሚገኘው? አት ማክሲመም ሄት ላይ ወይም ማክሲመም መጨረሻ የሚደርስበት ወይም እዚህ ጋር ዜሮ ቬሎሲቲ የምታገኙበት ፖይንት ላይ ሚኒመም ኬኔቲክ ኢነርጂ ነው የምታገኙት። አት ደ ሴም ታይም ደግሞ ማክሲመም ሄት ላይ በሚደርስበት ጊዜ ከዛ በላይ መሄድ ስለማይችል የፖቴንሻል ኢነርጂ ማክሲመም የሚሆነው የትኛው ፖይንት ላይ ነው? አት ደ ሴም ታይም ኤች ማክስ ላይ ወይም ማክሲመም ሄት ላይ ነው ማለት ነው። ስለዚህ በተመሳሳይ ኬኔቲክ ኢነርጂው ሚኒመም የሚሆነው ፖቴንሻል ኢነርጂው ማክሲመም የሚሆነው አት ማክሲመም ሄት ነው ብለን እንመልሳለን። በጣም ጥሩ። ጥያቄ ቁጥር 2 ደግሞ a 1 kg ball is released from the top of an 80 meter high tower። ስለዚህ ከ18 ሜትር ከፍታ ካለው ታወር ላይ አንድ ኳስ እንለቃለን ማለት ነው፣ ሪሊዝ እናደርጋለን። ከዚህ ከ18 ሜትር ከፍታ ካለው ታወር ላይ የሚለቀቀው ኳስ let's imagine this is the tower። የተለቀቀው ከዚህ ፖይንት ላይ ነው፣ ከኤች እዚህ ጋር here h which is the heat which is 18 ሜትር ማለት ነው። so the mass is 1 kg። so from this given information neglecting air resistance ያው air resistance አስወግደን ማለት ነው በምንሰራበት ጊዜ where above the ground will the ball have its kinetic energy twice the potential energy at that location ይለናል። so somewhere የሆነ ሎኬሽን ላይ ማለት ነው ማናውቀውም። so ምንድነው let's say ከግራውንድ ያለው ከፍታ or let's say here h prime ላይ ነው እንበል። so እዛ ፖይንት ላይ ማለት ነው ምንድነው የሚለን? so the kinetic energy ማለት ነው ምንድነው ማለት ነው? የፖቴንሻል ኢነርጂውን ሁለት እጥፍ ነው። twice the potential energy at that point እዛ ፖይንት ላይ ያለው ፖቴንሻል ኢነርጂ ሁለት እጥፍ ነው ይለናል። ሶ በዚህ መሰረት ናው ኤች ፕራይም ይሄ ምን ያህል ነው ነው ጥያቄው። አሁን የትኛው ጋር ቢሆን ነው የትኛው ሄት ላይ ቢሆን ነው ኬኔቲክ ኢነርጂው የፖቴንሻል ኢነርጂው እዛ ነጥብ ላይ ሁለት እጥፍ የሚሆነው ነው። ሶ ይሄን ለማግኘት ወደ ሶሉሽናችን ስንሄድ ሶ የምናደርገው ምንድን ነው? ሶ ፈርስት the mechanical energy before release this is at point A እኛ የምንፈልገው ፖይንት ቢ ላይ ነው እዚህ ጋር። ሶ ሜካኒካል ኤነርጂ አት ፖይንት ኤ so the mechanical energy at point A it's purely potential energy ነው ማለትም ኬኔቲክ ኢነርጂ ሲደመር ፖቴንሻል ኢነርጂ ነው አይደለም። ግን ስፒድ ስለሌለው ከሬስት ላይ ስለተለቀቀ ኬኔቲክ ኢነርጂው ዜሮ እናደርገዋለን። so mechanical energy purely potential energy ብቻ ነው ማለት ከፖቴንሻል ኢነርጂ ጋር እኩል ብቻ ነው። ስለዚህ ማለት ምን ማለት ነው? so mg times h ማለት ነው። so ይሄን ቫልዩ h ተሰጥቶናል፣ ማስ እናውቃለን፣ ግራቪቴሽናል አክሰለሬሽን as always ያው 10 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር አድርገን ነው የምንሰራው። ሶ ይሄን እናውቃለን። ሶ ሜካኒካል ኢነርጂ አት ፖይንት ቢ ላይ ደግሞ እንሰራለን። ሶ ሜካኒካል ኢነርጂ አት ፖይንት ቢ ማለት ኬኔቲክ ኢነርጂ ፕላስ ፖቴንሻል ኢነርጂ ነው። ነገር ግን ኬኔቲክ ኢነርጂ የፖቴንሻል ኢነርጂው ምንድን ነው? ሁለት እጥፍ ነው ተብለናል። ስለዚህ ትዋይስ ኦፍ ፖቴንሻል ኢነርጂ ፕላስ ፖቴንሻል ኢነርጂ እናደርጋለን። ይሄ በጠቅላላ ሲምፕሊ ምን ማለት ነው ማለት ነው እዚህ ጋር ያለው ሜካኒካል ኢነርጂ በጠቅላላ ምን ማለት ነው? 3 times the potential energy at that point ነው at this point ማለት ነው ወይም at point B። so here 3 times potential energy ደግሞ at point B ደግሞ ምን ማለት ነው? mg times h prime የምንፈልገው ሎኬሽን h prime ስለሆነ ማለት ነው። so we know that the mechanical energy at point B equals the mechanical energy at point A because of what? the law of conservation of mechanical energy ማለት ነው። so ከዚህ እንቀጥልና ስንቀጥል ምን እናገኛለን? so the mechanical energy at point A ላይ ያለው ምንድን ነበረ? so mg times h ነው አይደለ? this is equivalent to 3 times mg times h prime ማለት ነው። so እዚህ ጋር mass both side cancel out ታደርጋላችሁ፣ gም cancel out ያደርጋል። so here ምን ይሆናል ማለት ነው? so h prime 3 times h prime ማለት ከh ጋር እኩል ነው። so h prime በሌላ አነጋገር ምን ማለት ነው? h ሲካፈል በ3 both side በ3 ታካፍሉ 3 ማለት ነው። so h prime ማለት now the values of h is 18 ሜትር ሲካፈል በ3 which is 6 ሜትር ማለት ነው። ስለዚህ 6 ሜትር ከግራውንድ ከፍታ ከግራውንድ 6 ሜትር ላይ ማለት ነው ኬኔቲክ ኢነርጂው የፖቴንሻል ኢነርጂው ምንድነው የሚሆነው? ሁለት እጥፍ ነው የሚሆን ማለት ነው። so that point is 6 meter from the ground ማለት ነው። so ጥያቄ ቁጥር 3 ደግሞ a particle of mass m equals 8 kilogram is released from point A and slides on the frictionless track shown in figure 4.50.
ሶ መጻፋችን ላይ 4.50 ላይ አንድ ፊገር አለ የምትመለከቱት። ሶ ስላይደር አለ እዚህ ጋር ማለትም እዚህ ጋር የምትመለከቱት ትራክ አለ። ሶ እዚህ ጋር የምትመለከቱት ማስ here m which is 8 ኪሎ ግራም ማለት ነው ስላይድ ማድረግ ይጀምራል ማለት ነው። ፍሪክሽንለስ የሆነ ሰርፌስ ነው። ሶ እንደምትመለከቱት በዚህ ፍሪክሽንለስ ሰርፌስ በሆነ ሰርፌስ ላይ ማለት መንቀሳቀስ በሚጀምርበት ጊዜ ሶ አሁን ምንድነው ጥያቄው determine the particles speed at point B and C ነው። ይሄ ላይ የሚጠይቀን ፖይንት B እና C ላይ ያለውን የፓርቲክሉን ስፒድ እንወስዳለን ማለት ነው። ሶ ፖይንት A ላይ በሚለቀቅበት ጊዜ አትሬስት ነበር ማለት ነው። ሶ እሱን ኮንሲደር እናደርጋለን። ሶ B ላይ ደግሞ the net work done by the gravitational force in moving the particle from A to C ሶ ከኤ እስከ ሲ በሚንቀሳቀስበት ጊዜ the net work done by the gravitational force ማለት ነው። እሱንም የምንፈልግ ይሆናል ማለት ነው። ሶ አሁን ወደ ፓርት ኤ በምንሄድበት ጊዜ ሶ the speed at B let's say VB and the speed at C VC እንልበልና ሁለቱን ምናደርጋለን እንፈልጋለን። የምፈልጋቸው ኳንቲቲዎች ናቸው። ሶ ይህን ስንሰራ የምንጠቀመው ምንድነው? ኮንዘርቬሽን ኦፍ ሜካኒካል ኤነርጂ ነው። ስለዚህ the height at B let's say HB 6 ሜትር ነው። height at C ደግሞ which is 4.5 ሜትር ነው። so 8 ሜትር ላይ ያለ ከፍታው ማለት ነው እዚህ ጋር ወይም ፖይንት A ላይ ያለው ቶታል ኢነርጂ ምንድነው ማለት ነው? ወይም the mechanical energy at point A ማለት the potential energy plus the kinetic energy ነው። ሲንስ እዚህ ጋር ያለው ስፒድ 0 ስለሆነ kinetic energy ምንድነው የሚሆነው? 0 ነው because half mv square ስለሆነ so the mechanical energy at point A ላይ ያለው purely potential energy ነው which is now here by taking the height at HA ብለን እንወስደው so mg times HA ማለት ነው። so here mechanical energy ይሄን ያህል ነው። so given value ተሰጥቶናል፣ ማሱን እናውቃለን already ተሰጥቶናል which is 8 ኪሎግራም ማለት ነው። so given that ከዚህ ኢንፎርሜሽን አሁን the speed at B ለመፈለግ ምን እንወስዳለን ማለት ነው? the mechanical energy at B ምንድነው ብለን እናሰላለን። ይህ ደግሞ ምንድነው? the potential energy at B ሲደመር the kinetic energy at B ማለት ነው። so potential energy at B ምንድነው? mg times h the height at B ማለት ነው። so plus half m times the speed at point B ማለት ነው squared ማለት ነው ወይም VB squared. so this is the mechanical energy at B. so the mechanical energy at A እና the mechanical energy at B እኩል ናቸው because of what? the law of conservation of mechanical energy ማለት ነው። so ከዚህ ኮንዲሽን ተነስተን ምን ማለት እንችላለን? so mechanical energy at point A ማለት purely potential energy ብቻ ስለሆነ mg times HA is equivalent to mg times hb plus 1 over 2 m times vb squared ማለት ነው። so አሁን እዚህ ጋር ካንስል አውት የምናደርጋቸው ተርሞች ምንድን ናቸው? ማስ ሪሌቫንት ነው። ማሱ ባይታወቅም መስራት እንችላለን ማለት ነው። so እዚህ ጋር ምን ታያላችሁ ማለት ነው? so g times ha equals g times hb plus 1 over 2 vb squared ማለት ነው። so ምን አድርጋለን? g times ha minus g times hb is equals to 1 over 2 vb squared ማለት ነው which is transform ማድረግ ነው to the left hand side ማለት ነው። so ይሄን ካደረግን በኋላ rearrange ብናደርገው both side by 2 ብታባዙት ምን ይሆናል ማለት ነው? so እዚህ ጋር 2 by 2 ይጠፋላችኋል። so vb squared ማለት so 2i of g common factor እንወስድና ምክንያቱም g common ስለሆነ here times ha minus hb ማለት ነው። so totally under radical እናደርግና so the velocity at point B ማለት ምን ማለት ነው? under the radical of 2g times ha minus hb ማለት ነው which is equivalent to under the radical of 2 times 10 meter per second squared because gravitational acceleration 10 አድርገን መውሰድ እንችላለን here. so times ha which is 8 meter hb ደግሞ which is at point B ላይ 6 ሜትር ነው። so 8 ሜትር ሲቀነስ 6 ሜትር ማለት ነው 6 ሜትር እናደርጋለን። so here totally under the radical of which is here 8 ሲቀነስ 6 2 ሲባዛ በ2 4 ስለዚህ 40
meter squared per second squared ይሆናል። so ይሄን ከስኩዌር ሩት ስታወጡት so 6.3 approximately ማለት ነው 6.3 meter per second ታገኛላችሁ ማለት ነው። this is the speed at b. so the same procedure ተጠቅመን ማለት ነው the velocity at c ምን አይነት ኤክስፕሬሽን ነው የሚኖረው? 2 times under the radical of 2 times g h at a ሲቀነስ h at c because ተመሳሳይ ፕሮሲጀር ነው የምንከተለው። the only thing የሚቀየረው ምንድነው? c ላይ ስለሆነ h at c ብለን እንቀይረዋለን ማለት ነው። ቀደም ብለን ከሰራ ነው ፕሮሲጀር ጋር ተመሳሳይ ፕሮሲጀር ነው የምንጠቀመው። so this is for the velocity at c ማለት ነው። so here it would be under the radical of 2 times 10 meter per second squared which is the gravitational acceleration ሲባዛ 8 meter ሲቀነስ h at c which is 4.5 meter ማለት ነው which gives us under the radical of 20 meter per second squared ሲባዛ በ3.5 meter ማለት ነው which is totally under the radical of 70 meter squared per second squared ማለት ነው። so ከስኩዌር ሩት ብታወጡት approximately 8.4 meter square per second square ሲወጣ ያው ሜትር per second ነው። so 8.4 meter per second ይሆናል ስፒዱ ማለት ነው። so ቢ ላይ የተጠየቅነው ምንድነው? ቢ ላይ የተጠየቅነው what's the work done by the gravitational force the net work done by the gravity as the particles moves from a to c ነው። so ከa እስኪ c በሚንቀሳቀስበት ጊዜ ያለው work done by gravitational force ነው። ያ ደግሞ በwork energy theorem መሰረት ከምን ጋር እኩል ነው? it is equivalent to the changing kinetic energy ማለት ነው። so በሌላ አነጋገር changing kinetic energy ማለት so half times mv at c squared minus 1/2 m times v at a squared ማለት ነው። so v at a እዚህ ጋር እንደምታዩት ምንድነው? ዜሮ ነው። ስለዚህ ይሄኛው kinetic energy ዜሮ ነው። so the changing kinetic energy ምን ይሆናል ማለት ነው? 1/2 so ማሱ which is የተሰጠ መጀመሪያ ማለት ነው 8 ኪሎግራም ማለት ነው ሲባዛ በምን ይሆናል ማለት ነው? the speed at c which is 8.4 meter per second in squared እናደርጋለን totally it gives us this is by 2 by 2 4 ማለት ነው 4 times so 4 times 4 kg times ምን ይሆናል ማለት ነው 70.56 ነው 8.4 ስኩዌር ስታደርጉት so meter squared per second squared ማለት ነው። so here ምን ይሰጣችኋል ማለት ነው? so with simple multiplication ማለት ነው 282.24 ኪሎግራም ሜትር ስኩዌርድ per second squared ነው። በሌላ አነጋገር this is equivalent to 282.24 joule ማለት ነው። so this is the work done by gravity in moving the particle from point A to point C ማለት ነው። so አሁን ደግሞ ወደ ጥያቄ ቁጥር 4 ስንሄድ a 5 kg block is set into motion up an inclined plane shown figure 4.51 with initial velocity of 10 meters per second ስለዚህ here figure 4.51 ላይ አንድ 10 ኪሎግራም የሚያህል 5 ኪሎግራም የሚያህል ብሎክ በ10 ሜትር per second ወደ ላይ ምን አደረግነው? ሞሽን እንዲጀምር አደረግነው። so በኢንክላይንድ ፕሌኑ ላይ ወደ ላይ ነው የሚንቀሳቀሰው። so ስንቀጥል ምን ይለናል? so how far up along the plane does the plane go before coming to rest ይለናል። so assuming a no friction between the block and the surface of the inclined plane so a ላይ ምንድነው? በሰርፌሱ ማለትም በብሎኩና በሰርፌሱ መካከል ፍሪክሽን የለም ብለን አስበን ወደ ላይ ምን ያህል ሊጓዝ ይችላል ነው ማለት ነው። ኢንክላይንድ ፕሌኑ ላይ ሬስት ላይ ከመድረሱ በፊት ከማቆሙ በፊት የሚጓዘውን ዲስታንስ ፈልጉ ነው የሚለን። so ቢ ላይ ግን ምንድነው አሲዩም የምናደርገው the coefficient of kinetic friction between the block and the surface is 0.25 so ፍሪክሽኑ አለን ብለን ብናስብ the coefficient of kinetic friction እዚህ ጋር ተሰጥቶናል 0.25 ቢሆን በዛ ጊዜ ደግሞ የሚጓዘው ዲስታንስ ምን ሊሆን ይችላል ነው። so first let's do for part A which is assuming no friction ማለት ነው። ፍሪክሽን ከሌለ so አሁን ወደ ላይ በሚጓዝበት ጊዜ the only force ያለን ምንድነው? the only force is mg sin of theta ማለት ነው። so that's let's say the force እንበልና the sliding force ወይም ወደ ታች የሚስበው force or the horizontal force እንበለው
so mg sin theta ነው so the acceleration of the block ማለትም የብሎኩ acceleration ሊሆን የሚችለው downward ሆኖ ማለት ነው so the acceleration first the acceleration of the block is simply force divided by mass ማለት ነው so the horizontal force ሲካፈል በማስ ማለት ነው which is mg sin of theta ሲካፈል by m ማለት ነው which is g sin of theta ማለት ነው so ይሄ just in scalar form ነው so ይሄንን positive direction አድርገን ከወሰድን የሚጓዝበትን ማለት ነው because እዚህ ጋር velocity positive አድርገን የወሰድነው የሚጓዝበትን እዚህ ጋር coordinate ሲስተማችንን xy coordinate ሲስተማችንን inclined plane ላይ እናስቀምጣለን so for that case እዚህ ጋር ኔጌቲቭ ማድረግ አለብን because just in the negative direction ስለሆነ ማለት ነው ከዚህንን positive x axis አድርገን ከወሰድን inclined plane so for ለዛ consideration let's make it negative እናድርገዋለን so negative ይሆናል so acceleration negative value ይኖረዋል so እንደምትመለከቱት initial velocity positive ነው የፖዚቲቭ መሆኑ ምንድነው ወደ positive x axis እየተንቀሳቀሰ ነው የሚለው ነገር consideration እንወስዳለን ማለት ነው so አሁን የሚጓዝበት ማለትም ሬስት ላይ በሚሆንበት ጊዜ finally the final velocity 0 በሚሆንበት ጊዜ የሚጓዘው displacement ነው የምንፈልገው so እንደምታውቁት ከአምስቱ ኢኩዌሽኖች ለዚህ የሚመቸው ምንድነው the final velocity squared ማለት the initial velocity squared ሲደመር 2 times acceleration times displacement ማለት ነው so here ምን አድርገው ምንድነው so the final velocity 0 ስለሆነ this squared is 0 so negative of 2a times s equals the initial velocity squared ማለት ነው so both side በመናካፍላለን by 2 times a በnegative 2a በnegative 2a ማለት ነው so displacement ማለት negative of the initial velocity squared divided by 2 times a ማለት ነው since this is negative of the initial velocity 10 meter per second and squared እናደርጋለን so 2 times negative 10 meter per second squared so negative 10 because negative g sin theta ስለሆነ times sine of 30 degree ማለት ነው which is 0.5 ማለት ነው so this is 0.5 so totally negative ያ positive ሰጣቸዋል so positive 100 meter squared per second squared divided by 2 by 0.51 which is 10 meter per second squared now second squared per second squared now እዚህ ጋር squared term አንዱ ሜትር በሜትር ዲኖሚኔተሩ ላይ ያለው ሜትር ያጠፋላችኋል so 0 by 0 so 10 ሜትር ማለት ነው ስለዚህ የሚጓዘው ሬስት ላይ ከመድረሱ በፊት የሚጓዘው ዲስታንስ 10 ሜትር ነው ማለት ነው so አሁን የምሰራው work energy theorem ተጠቅመን ደግሞ እስኪ ቀድሞ የሰራነው ፕሮብለም እንሰራዋለን so the first thing which is the work done by the net force is simply the change in kinetic energy የሚል work energy theorem ላይ አለ so እሱን theorem ተጠቅመን እንደገና መስራት እንችላለን so the first thing you have to do is the work done by the net force so the only net force ያለን እዚህ ጋር ምንድነው minus of mg sin of theta downward ማለት ነው so that would be simply the negative of or simply the horizontal force times displacement ማለትም ሬስት ላይ ከማቆሙ በፊት የሚጓዘው ዲስታንስ ማለት ነው times the horizontal force and this is equivalent to the change in kinetic energy so when it comes to rest which is final point ላይ ማለት ነው so the speed is 0 so the change in kinetic energy simply final velocity 0 ከሆነ half of mv final squared minus half of mv initial squared now so here the horizontal force is minus of mg sin of theta times the displacement equivalent to the final velocity squared is 0 which is half mv final squared 0 ነው ማለት ነው so the negative of 1 over 2 mv initial squared so negative by negative ይጣፋላችኋል so mass by mass cancel out ያደርጋል so totally here ምን ይኖራል ማለት ነው so g times s እዚህ ጋር ማለት ነው ወይም g times the displacement sin of theta is equivalent to 1 over 2 v initial squared ማለት ነው so for both sides by g sin theta እንዲሁም ደግሞ by g sin theta ብናካፍለው ምን ይቀራል ማለት ነው so እዚህ ጋር cancel out ያደርግላችኋል so the displacement is simply the initial velocity squared divided by 2 times g sin of theta ማለት ነው
So this is equivalent to the initial velocity, which is 10 meter per second, the whole squared divided by 2 times 10 meter per second. እዚህ ጋር ስኩዌርድ እናደርጋለን። So times of sine of 30 degree. So sine of 30 degree, which is 0.5. So totally this is simply ምን ማለት ነው? እዚህ ጋር መምጣት ይችላል አዲስ ፔጅ። So the displacement would be so 10 squared 100 meter squared per second squared divided by 2 by 0.5 10 meter per second squared ማለት ነው እዚህ ጋር so meter second squared per second squared እዚህ ጋር second and meter squared በስካፍል በሜትር ሜትር ይቀራል so ምን ይሆናል ማለት ነው 10 ሜትር ስለዚህ ቀደም ብለን ከሰራነው አሰራር ጋር ተመሳሳይ ነው ስለዚህ በወርክ ኢነርጂ ቴረም መስራት ትችላላችሁ ቀደም ብዬ የሰራሁት ሜትር መስራት ትችላላችሁ so b ላይ ደግሞ የሚጠይቀው ምንድነው አሁን ደግሞ in the presence of friction አሁን coefficient of kinetic friction 0.25 አድርጋችሁ ሰዱና ምን ያህል እንደሚጓዝ አስሉ ነው so በዚህ ኬዝ ምን አለ ማለት ነው there is a frictional force ማለት ነው ወደ ታች የሚስብ frictional force አለ so part b ላይ እንዲሁም ደግሞ በwork energy theorem ተጠቅመን the velocity የሚጓዘውን displacement እንፈልጋለን ማለት ነው this is the displacement so the work done by the net force in this case ምን ማለት ነው so the net work done ማለት the net force times the displacement ማለት ነው so the net force ማለት ነው ወደ ላይ በሚንቀሳቀስበት ጊዜ ምንድነው ማለት ነው so downward ወደ ታች የሚጎትተው ምን አለ so mg sin of theta አለ አይደለም ሌላው ምን አለ frictional force አለ kinetic friction አለ downward so the kinetic friction አለ ስለዚህ ሁለት ፎርስ አለ ወደ ታች የሚጎትተው friction እና mg sin theta so the net force would be first the net force would be so downward ያለው minus of mg sin of theta ሲደመር the kinetic friction ማለት ነው so the kinetic friction ደግሞ እንደምታውቁት the negative of the normal force times the coefficient of kinetic friction ማለት ነው now normal force እንደምታውቁት mg cos theta አድርገን እንወስዳለን so this is equivalent to negative of mg sin of theta or minus the normal force Fn times mu k ነው so here negative mg sin of theta minus normal force ደግሞ ማለት mg cosine of theta ነው times by mu k ማለት ነው so take a common የሆኑ values እንወስዳለን እዚህ ጋር so common የሆነው ምንድነው negative m times g ነው so this is times with sin of theta ሲደመር mu k cosine of theta ማለት ነው so in common factor እንወስድና now ወደዚህኛው ኢኩዌሽን እንመልሳለን እንደመጀመሪያው so work done by the net force ማለት ምን ይሆናል ማለት ነው so negative of mg times displacement times sin of theta ሲደመር mu k cosine of theta ማለት ነው so work done by the net force ማለት now sm ያህል ዲስታንስ ከተጓዘ በኋላ ይቆማል አይደለ kinetic energy ማለትም here the final kinetic energy ወይም the final velocity 0 ነው which is final kinetic energy 0 ነው ማለት ነው so work done by the net force is equivalent to the change in kinetic energy by work energy theorem ማለት ነው ሲስተማችን ኮንሲደር ስናደርገው እዚህ ጋር ምንድነው so total net force የሚሰራው ስራ ከቼንጅ ኢን kinetic energy ጋር እኩል ነው so if this is the case so አሁን ምንድነው የምናደርገው just rearrange ነው የምናደርገው ወይም ያለውን value substitute እናደርጋለን so the negative of mg times s sin of theta plus mu k cosine of theta ማለት ከ1 over 2 mv final squared minus 1 over 2 m v initial squared ነው so we know that the final velocity 0 therefore this term 0 ይሆናል ማለት ነው so እዚህ ጋር ኔጌቲቭ ተርም በኔጌቲቭ ተርም ይጣፋላችሁ ሌላው ምንድነው ማስ ካንስል አውት ያደርጋል so ምን ይቀረናል ማለት ነው so g times s in the brackets sin of theta ሲደመር mu k cosine of theta is equivalent to 1 over 2 v initial squared ማለት ነው so now both side በምን እናካፍላለን በg bracket sin of theta plus mu k cosine of theta ማለት ነው so እዚህም ጋር both side ነው የምናካፍለው በg times sin of theta ሲደመር mu k cosine of theta so እዚህ ጋር ያለው ተርም ይጣፋላችሁና ምን ይቀራል ማለት ነው s ነው
የሚቀራችሁ ማለት ነው። so the displacement ማለት the initial velocity squared divided by 2 times g in the bracket sine of theta ሲደመር mu k cosine of theta ማለት ነው። so value ማስገባት ነው ከዚህ በኋላ so the initial velocity 10 meter per second and squared አድርገና ስናካፍለው በ2 times 10 meter per second squared which is the gravitational acceleration so በምን ነው የምናበዛው in the bracket sine of 30 degree plus 0.25 times the cosine of 30 degree ማለት ነው so it's just simply 100 meter squared per second squared አድርገን ሲካፈል so here ምን እናደርጋለን 20 meter per second squared so bracket ውስጥ sine of 30 which is 0.5 plus so 0.25 times cosine of 30 which is 0.87 now so ብታበዙት በ0.25 approximate 0.22 የሚል ቫልዩ ትወስዳላችሁ ማለት ነው so totally simplify ስናደርገው so እዚህ ጋር ሜትር ሰከንድ ስኩዌርድ በሰከንድ ስኩዌርድ ታጠፋላችሁ እዚህ ጋር ሜትር ስኩዌርድ ሲካፈል በሜትር ምንድነው ሜትር ነው የሚቀረው አይደለ so 0 by 0 so 10 ሲካፈል በ2 which is 5 so 5 meter divided by 0.77 ማለት ነው so 0.77 ስታካፍሉት so it gives you approximately ምን ይሆናል ማለት ነው 6.5 0 የሚሆን ምን ታገኛላችሁ ሜትር ታገኛላችሁ so ፍሪክሽን ካለ የሚጓዝበት ዲስፕሌስመንት አነስተኛ ነው ማለት ነው so ጥያቄ ቁጥር 5 ላይ ደግሞ ስንሄድ a 0.5 kg block slides across a tabletop with an initial velocity of 20 centimeter per second and comes to rest in a distance of 50 centimeter so we assume here we have a table so tabletop ላይ ማለት ነው so የተቀመጠ ብሎክ አለን so ብሎኩ initial velocity which is 20 centimeter per second slide ማድረግ ይጀምራል so ከዛ በኋላ የሚጓዝበት ዲስፕሌስመንት ማለትም 50 ሴንቲሜትር ከተጓዘ በኋላ ያቆማል so ካቆመ በኋላ የሚያቆምበት ምንድነው አንደኛው ሪዝኑ ምንድነው there is friction ማለት ነው so find the average friction force that retards its motionን ሪታርድ የሚያደርገው እንዲቆም የሚያደርገው ፍሪክሽናል ፎርሱ ፖዝ የሚያደርገው ፍሪክሽናል ፎርስ እንድንፈልግ ነው አቨሬጅ ፍሪክሽናል ፎርስ ፈልጉ ነው ወይም ኬኔቲክ ፍሪክሽኑ ምን ያህል ቢሆን ነው ሂዶ 50 ሴንቲሜትር ላይ የሚያቆመው ሶ እሱን የምንሰራው በምን ቴረም ነው በወርክ ኢነርጂ ቴረም ነው ሶ ወርክ ኢነርጂ ቴረም እጅግ በጣም ወሳኝና በጣም አጭር የምትሰሩበት መንገድ ነው ሶ ወርክ ደን by the net force ማለት the changing kinetic energy ነው ብለናል so before we do that now the velocity ወደ meter per second መቀየር አለብን which is 20 centimeter per second ማለት የው ሴንቲሜትር ማለት ምን ማለት ነው 0.01 ሜትር ማለት ነው so 20 times በ0.01 ሜትር ሲካፈል በሰከንድ ማለት ነው so ቶታሊ ምን ይሰጣችኋል ማለት ነው so 0.2 ሜትር per second ነው ማለት ነው ስፒዱ ሌላው ዲስፕሌስመንቱ 50 ሴንቲሜትር ነው 50 ሴንቲሜትር ነው ማለት ምን ያህል ነው ማለት ነው so ወደ ሜትር ሲቀየሩት 0.5 ሜትር ነው ማለት ነው እቺ ሲካፈል 50 ሲካፈል በ100 ማለት ነው so 0.5 ሜትር ነው ማለት ነው so now work done by the net force which is this case the only force ያለን frictional force ብቻ ነው so this case ምን እናደርጋለን the kinetic friction times displacement that would be the work done by the friction ማለት ነው which is the only work done የሚሰራ በfrictional force ብቻ ነው is equivalent to the final the 1/2 mv final squared minus 1/2 mv initial squared the change in kinetic energy ማለት ነው so here final velocity 0 ስለሆነ ይሄ term 0 ይሆናል so the kinetic friction in this case ምን ይሆናል ማለት ነው times the displacement the negative of 1/2 mv initial squared so both side by s እናካፈላለን so the kinetic friction in this case would be negative of mv initial squared divided by 2 times s ማለት ነው so ከዚህ በኋላ substitute ማድረግ ነው so it would be negative of
So the mass is 0.5 kg. So 0.5 kg ሲባዛ the speed which is 0.2 meter per second, which is 0.2 meter per second. ይህን ስኩዌርድ እናደርግና ሲካፈል 2 times 0.5 meter ማለት ነው። So here it would be which is negative of 0.5 kg. So 0.2 meter squared which is 0.04 meter squared per second squared ማለት ነው። So ይህን ካደረግን በኋላ በምናካፍላለን። So 2 ሲባዛ 0.5 ሜትር ማለት ያው 1 ሜትር ማለት ነው። So here meter squared በሜትር ጋር ሜትር አንድ ሜትር ያጠፋላችኋል። So totally which is 0.5 times 0.04 which is negative of 0.02 kilogram meter per second squared ነው ወይም negative of 0.02 ኒውተን ማለት ነው። ሶ ይሄ ኔጌቲቭ ይነግራችኋል ወደ ኋላ ማለትም in the negative direction of the motion ከሚንቀሳቀስበት ተቃራኒ አቅጣጫ መሆኑን ይነግራችኋል። ሶ ናው የመጨረሻው ጥያቄ የሚጠይቀናል suppose a car traveling at a speed of v skips a distance d after it brakes lock። ስለዚህ ብሬክ ማለትም ፍሬኑ ሎክ በሚሆንበት ጊዜ በምትጫኑበት ጊዜ ማለት ነው። ሶ የሚጓዘው ዲስታንስ ማለት ነው ከማቆሙ በፊት ዲ ቢሆን ሶ መጀመሪያ የሚጓዝበት ስፒድ ቪ አድርገን አስበን ማለት ነው። ሶ ጥያቄው ምንድነው? estimate how far it would skip if it were traveling at a speed 2v when its brakes locked። ስለዚህ በሁለት ቪ ማለትም ከመጀመሪያው ፍጥነት መጀመሪያ ላይ 2 times v እየተጓዘ ነበር ብለን ብናስብ ምን ያህል ዲስታንስ ሊጓዝ ይችላል ነው የሚለን። ምን ስናደርግ ፍሬን በተመሳሳይ መንገድ በምንጫንበት ጊዜ ማለት ነው። ሶ ይሄ ለመስራት የሚያስፈልገን ነገር መጀመሪያ በስፒዱና እዚህ ጋር ማወዳደር ያለብን በዲ መካከል ያለውን ሪሌሽንሺፕ ስታብሊሽ ማድረግ አለብን። ሶ በልና here we have a car so መኪናው then ከተጓዘ በኋላ ማለት ነው so it stops somewhere so it stops to a certain distance d ማለት ነው። ሶ ይጓዝና ዲ የሚባል ዲስታንስ ላይ ያቆማል። ሶ መጀመሪያ የሚጓዝበት ዲስታንስ was v ሶ ምንድነው ቴርም ነው የምጠቀመው እዚህ ጋር ወርክ ኢነርጂ ቴርም። ሶ the only thing ሪታርድ ሊያደርግ የሚያደርገው ምንድነው there is a kinetic friction አይደለም። ሶ kinetic friction ማለት ደግሞ so which is in the negative direction ስለሆነ so the negative of the normal force times coefficient of kinetic friction ነው። ሶ በሰርፌሱ እና በጎማው መካከል ያለው coefficient of kinetic friction ያው ኮንስታንት ነው። so which is negative of m times g mass of the car times the coefficient of kinetic friction እንደሆነ እናውቃለን። so work done the net work done is equivalent to the change in kinetic energy ከሚለው ከwork energy ቴርም እነሳለን ማለት ነው። so ከዛ ቴርም ከተነሳ now the net work done ማለት ምን ማለት ነው? the kinetic friction times the distance. Now the distance in this case d ነው. so this is equivalent to the change in kinetic energy. so final velocity እዚህ ጋር at point መጨረሻ ላይ ዲስታንስ ከተጓዘ በኋላ ስፒዱ ምንድነው? 0 ነው። so the change in kinetic energy would be half mv final squared አድርገን እንወስደው ይሄንን so minus 1/2 mv initial squared. so v initial አድርገን የምንወስደው ምንድነው? ልክ ፍሬን ከመጫናችን በፊት ብሬኩ ሎክ ከመሆኑ በፊት ያለው ስፒድ ማለት ነው። so mv squared እናደርጋለን ማለት ነው። ይሄ initial velocity squared ነው። so here 0 ነው። so the kinetic friction which is the negative of mg times mu k is equivalent to the negative of half times mv squared. so እዚህ ጋር times displacement አለ መርሳት የለብንም። so mass by mass negative by negative cancel out ያደርግላችኋል። so ምን ታገኛላችሁ? here g times this implies g times mu k times d equals half v squared. so by g times mu k by g times mu k እናካፍላለን ማለት ነው። so የሚጓዘው ዲስታንስ ማለት v squared divided by 2 times g times the coefficient of kinetic friction ማለት ነው። so ይሄንን ስታብሊሽ ካደረግን በኋላ so እዚህ ጋር ያሉ ኮንስታንቶች ምንድን ናቸው? the gravitational constant እና the coefficient of kinetic friction. so የሚጓዘው ዲስታንስ ከስፒዱ ጋር ይሄን ያህል ነው። አሁን ምንድነው ስፒዱ 2 እጥፍ ቢሆንስ የሚጓዘው ዲስታንስ ምን ይሆናል ነው።
ሶ እሱን ስንሰራ ምን አይነት ሪሌሽንሽፕ ነው የምንጠቀመው? ይሄን ሪሌሽንሽፕ ነው የምንጠቀመው ማለት ነው። ሶ ዲስ ዋዝ አት ቪ ላይ ሲጓዝ የሚጓዘው ዲስታንስ ነው። ሶ ሂር ናው we say like the v prime ሁለት እጥፍ የመጀመሪያው ሁለት እጥፍ ቢሆን የሚጓዘው d prime ምን ያህል ነው? so በዚህም ኬዝ በምንሰራበት ጊዜ ለማወዳደር d prime ማለት so v prime square divided by 2g times mu k ነው የምናገኘው። so d prime ማለት now v prime squared ማለት v prime square ስንል 2 times of v squared ማለት ነው divided by 2g times mu k which is equivalent to which is 2v squared 4v ማለት 4v squared divided by 2g times mu k so ይሄ ምን ማለት ነው 4 times v squared divided by 2g times mu k ማለት ነው። ይሄ ምን ማለት ነው 4 times ይሄ ተርም ምንድነው መጀመሪያ ላይ ያገኘነው ዲስታንስ ማለት ነው አይደለም ቀደም ብለን የሰራነው so የመጀመሪያው ምን ይሆናል ማለት ነው 4 እጥፍ ነው የሚጓዘው ማለት ነው። የመጀመሪያ ስፒዱ 2 እጥፍ ከነበረ የሚጓዘው ዲስታንስ ዲስ ኬዝ ብሬክ በመጫንበት ጊዜ ፍሬም በመጫንበት ጊዜ ሎክ በሚሆንበት ጊዜ በሚቆለፍበት ጊዜ ፍሬኑ የሚጓዘው ዲስታንስ 4 እጥፍ ነው የሚሆነው። ሶ ኮንዘርቬሽን ኦፍ ሜካኒካል ኤነርጂ ሪሌትድ የሆኑ ጥያቄዎች ሰርተናል በዚህ ቪዲዮ ላይ ማለት ነው። ሶ መለስ ብላችሁ ያልገባችሁን ጥያቄዎች እንድትሰሩ ሪኮመንድ አድርጋችኋለሁ። ሶ በሌላ ቪዲዮ ደግሞ እንገናኛለን። በሚቀጥለው ቪዲዮ በነገራችን ስንገናኝ ስለ ሞመንተም ስለ ኢምፐልስ ነው የምንነጋገረው። በጣም ኢንተረስቲንግ ቶፒክ ስለሆነ በሚቀጥለው ቪዲዮ አገኛችኋለሁ። እስከዛ ደህና ሁኑ። ቻው ቻው።